Pator putangte rong rong alongsi, oi, 30,000, 40,000 nangkok. Lapu-an abang abangke capacity avelo. Sitame aning kangsam pen la Rongker aphan boi jon bak longji meni pusi alang aning kangsam pen arong tin aphan sitame lapu asap sap sitame nangpajir-unlo, lasi ilitum arong ta lapok tana jo Bingti arong, happy Rongker to all Bingti Gaon family. Lapusi nangpatok dolo alang, hala arong tin la samse tokdunlo. Si asap sap vet pusitame agaonbura arideng le pidam, lake EM pensi nangpidunlo. Pu alam than amui pusi nangpidunlo. Thirty nong Langhin. Oi. EM. Aphai abangke, aphai suri sisi lari. La ilitum 30 nong Langhin constituency EM. Aning kangsam pen nangpajir-un. Chorolo. Chorolo. Kardom, te pini jo pherangke abitung aphan aphrangsi nelitum Rongker ahirjume akardom parjiklo, kardom. Lasi pini nelitum dak Bingti arong, Pirda Thana Rongker along kevang apot chorolo. Lasi nelitum dak Rongker pu abangke pining chot kalilo. Ho phisar phusar akai pen tame aningkanvang setame pusi kerbom vangbomsi dobomlo. Lasi pining kethot ta nelitum mesen me-et pensi thokjirpon pen pachunponlo. Lasi ladak atum karju abangke me-olo athema Rongker putame angdeng ason son do. Lasi arong tin tame Rongker do, voiphit tame kachiprek chechet dokok. Lasi nelitum dak nelitum a Bingti arong abangke pining chot kalilo, ho phusar phisar akai pen lasonlo. Rongker dak ke kechengsi abangke dak Song, Sonpi, Sonbon, lapente Rong Anglong, Langhe, Langchi, Song Amei pen chenglok, dak Arnam Pharo, Hemphu, lapente dak Tebok Terai athan tame nelitum chethokponbom. Lapente arni kevang ase Piodaki Sarpo si pulo, halaso ase tame aningkanvang pen tame nelitum chethokponbomlo. Jongsi nelitum dak Bingti arong arat pen abangke nelitum aphan nangkerappon, laso save setame nangkerappon do, lasi nelitum ta chorori un-e. Athema ok karilong ateng pote dak nelitum Bingti arong aphan det kali pusi pu, arong tin arong aphan ta pali la pusi pu, nelitum dak Langhin 30 nong constituency MAC mate Karbi Anglong KC Autonomous Council EM sir Bilimohon Khaklari setame. Lasi nelitum ta longponlo alangli ahin pen asap sot akerap pusitame. Lasi non kevangji apor an tame aningkanvang setame neli lason Rongker ahutlo pulo tangte erapponbompo pusi nelitum ta ningthelo. Nelitum ako choro thu ingtung, athema dak nelitum arong, Rongker athan along aphan setame Rongker set pupu. Non kim kelang, kim kelang putame ason amung ke dak sob dolaplo, uthe non la Rongker chaklok, rat a-Rongker chaklok masi la keklemji atum ante mistri atum tame apor kave pen ajok tame la ita cement pen chenglok abangke nelitum ingtonlaplo, la non rong 14 lo pulo tangte rong 8 setame nelitum kimponpo. Lasi la rong 8 nelitum aphan nangpi apot, Council CEM mate Autonomous Council laso CEM Sir Tuliram Ronghang aphan tame chorolo lapente dak nelitum local MAC Sir Bilimohon Khakhlari aphan tame choropon, pajirpon.